President wa chipani cha PP amene ndi Joyce Banda waulula za mgwirizano umene unamangidwa pakati pa Chakwera komanso Chilima. Chisanachitike chisankho chachibwereza mchaka cha 2020, Saulos Klaus Chilima analiuza ziko kuti agreement ya Tonse Alliance inali yakuti Chakwera ndi Chilima aliyense alamula 5 years, ndipo nthawi imeneyo MCP sinayankhepo kanthu pa izi kufikira Tonse Alliance itawina chisankho, ndipo mu first year yomweyo MCP anakana za agreement kuti sakuziwapo kanthu. Strategy inali yongomugwirisa ntchito Chilima kuti azawalowese mboma kenako amutaye, ndipo izi zinatheka. Zaka zonse zimene Chilima anali vice president wa Chakwera, Chilimayu ankangoyendera ku makhoti kenako nkutisiya pa imfa ija ya ngozi ya ndege. Agreement ya Chakwera ndi Chilima isanasayinidwe, anthu ngati late Dr. Saulos Chilima komanso Dr. Patricia Kaliati ngati mboni yawo, mbali inayi kunali Chakwera komanso Joyce Banda ngati mboni ya Chakwera, ndipo pepala yake ndi iyi. Apa zikutanthauza kuti pama signature 4 anthu okwana 3 anabwera poyera ndikuzavomereza kuti agreement inali yakuti Chakwera ndi 1 term ngati president. Koma nkhani yonse kuti muyimvesese bwino lomwe itengera kuti tiyitambasule mwa bwino lomwe, tifotokoze chiyambi cha mgwirizano wawo, tifotokoze zimene zinayambisa kuti mgwirizano wawo uyambe kuvuta, tifotokoze zimene zinapangisa kuti mazi ayambe kuchita katondo. And ndikhulupirireni kuti zonsezi muzimvesese bwino chifukwa kuti zikhala kwambiri zandale. Ndipemphe kuti muonere video imene ili pa screen pano, chifukwa imeneyo ndi video imene tayipanga ku programu ija ya Kulinji TV imene timayipanga pa Kulinji YouTube channel. Ndipemphe kuti mupite kumeneko mukaonere, chifukwa video imeneyo ndafotokoza zonse zimene Joyce Banda waulula kuti kodi panali chani pakati pa agreement imene inasogoleredwa ndi MCP komanso UTM. Dzina langa ndine Sam Mavita, tikaonane kumeneko ku Kulinji TV pogwiritsa ntchito video imene ili pa screen.